Millet telekanalında haberler, studiyada Elmaz Ablakimova. Selâm aleykum ve şimdiki daqqağa böyle malümat. Bir afta içinde acele yardım baqa ve içtimaiy ağlarda suvnen teminlev boyunca grajdanlar muracaatlarınıñ sayısı eksildi. Bu aqta suvnen bağlı vaziyet boyunca toplaşuvda Qırım yolbaşçısı bildirdi. Bundan ğayrı, Sergey Aksönov, qalımtılar çıqarılğan grajdanlarnıñ faaliyeti resmiyleştirmege avale etti, çünki qalımtılar belli olmağan yerlerge çıqarıla. Onıñ sözlerine köre, assenizatorlar çirkef çuqurlarından temiz inşaatlarğa tek üç yarım faiz qalımtılarnı yetkizeler. Sem tısяч кубометров вывозимых отходов жизнедеятельности всего лишь попадает на очистные сооружения города Симферополя, а вывозится в месяц примерно, ну, это как минимум взяли даже нижнюю планку, 200 тысяч кубометров отходов жизнедеятельности по городу Симферополю. Куда они деваются? Ну, хоть будем надеяться, мы, чтобы, чтобы не водохранилище, то есть там, ну, если рядом там где-то с Марьино везут или еще куда-то там, будем надеяться. Я прошу эту работу в данном случае полностью скоординировать, чтобы люди все равно не испытывали в данном случае сейчас недостатков техники, никаких повышений цен, и там просто у нас обращения от граждан поступают там по различным микрорайонам о том, что э, якобы там, ну это Владимир Ильич потом скажет, что вот на воде Крыма 6800 там стоит одна машина и так далее, что не соответствует действительности. Aqmescitniñ cemaat naqliyetinde kontrolörlar maska nizamı riayet etilüvini ve validatorlar işini teşkereler. Monitoringni Krımtrolleybus müessiseniñ hadimlerinden teşkil etilgen mahsus mobil gruppalar keçireler. Qırım paytahtınıñ sakinleri epidemiyağa qarşı çarelerge ne yañı kirsetilgen qaidelerge ne derecede mesüliyetni yanaşqaları aqta bizim levhamız. Endi trolleybus aydavcısınıñ sabası qaveden başlanmay. Birinci olaraq o, aydağan naqliyetiniñ içinde havfsızlıqnı qorçağanlar kire. Kontrolörlar validatorlar işini, yol parası berilüvine ve maska nizamı riayet etilüvini teşkermege azırlanalar. Наличие билетов у пассажиров. Также мы проверяем пассажиров, которые оплатили банковскими картами Мир и пенсионеров, у которых имеются в наличии наши крымские пенсионные удостоверения. Cemaat naqliyetinde yüksek havfsızlıq nizamı endi ciddiyleştirile, amma endi çoqusılar çareler riayet etilüvine büyük mesüliyetliknen yanaşalar. Ну, не хочется заболеть, не хочется никого другого заразить. У меня трое внуков, поэтому мне страшно. Конечно, масочный режим я ну, соблюдаю во всех общественных местах, так как вирус может быть где угодно. Даже я боюсь не сама заболеть, а чтобы не заразить своих родных и близких, так как это очень опасно и очень серьезно все. Validatorlarnıñ işi de diqqatsız qalmay. Yolcular yol parasını böyle kontaktsız şekilde bermekni begeneler. Bu em havfsız, em de oñaytlı. Qırım Cumhuriyetiniñ Naqliyet vezirliginde bu vaziyetke pek ciddiy baqalar. Cemaat naqliyeti yerli eali arasında rağbetli olğanını nazarğa alıp, yolcularnıñ havfsızlığını temin etmekke büyük diqqat ayırıla. Mobilnıye gruppı osуществляют ежедневно monitoringi, dezinfektsiya transportных средств, соблюдение водителями и пассажирами масочного режима. В дальнейшем будет ужесточаться сама процедура в части недопуска в транспортное средство пассажиров без масок. Şimdilik qattı monitoringni bu seneniñ noyabr sekizinece keçirmege planlaştıralar. Kelecekte vaziyet nasıl deñişecegi grajdanlar özüni ve etraftakilerniñ sağlığına ne qadar mesüliyetliknen yanaşqanına bağlı. Sultaniye Bakal, Marina Solovyova, Arsen Fukala, Millet içün. Yarımadada sebzevat cıyıluvı başlandı. Qırım agrariylerini endi teplitsalardan aman-aman on bir biñ tonna ve açıq topraqtan 70 biñ tonna sebze topladılar. Canköy rayonında qartop, domates ve qabaqlar cıyıluvını eñ qızğın vaqıtta. Tarlalardan sebzevat bereketi yerli tükân ve bazarlarğa, em de Rusiyeniñ diger regionlarına yol alacaq. Böyle işlerni mühbirimiz Lenuza Bürseitova közetti. Canköy rayonında bu sıñırsız tarlalarda qartop öse. Bu künleri mehanizatorlar Gala dep adlanğan qartop çeşitini qıdıralar. Umumen bu sebzege hocalıqta 70 gektar ayırıldı. Mütehassıslar aytqanları kibi, bu sene bereket pek yahşı, eki tonnağa yaqın qartop cıymağa niyet bar. Под каждым семенником у нас получается где-то от 18 до 20 клубней. При хорош, правильной обработке картофеля, хорошем внимании у нас урожайность. всегда получается очень хорошая. Yahşı bereket almaq içün qartop doğru ilâclanmaq ve zarar ketirgen böceklerge qarşı küreş alıp barmaq kerek, dey ferma hocalığınıñ reberi. Zemaneviy agrotehnologiyalar ve mütehassıslarnıñ tecribesi de buña yardım etti. Qomşu bostanda ise endi 100 tonna domates cıyıldı. İşlerni Kerim Çelebiyev kontrol ete. Onıñ 20 yıllıq fermacı tecribesi bar. 2000-nci seneleri 5 gektardan başlağan edi. Şimdi endi 250 gektar yerde sebze asray. Brigadir Alisa Kopeyka domateslerni mıqaytlıqnen saylay. Mında endi ekinci yıl çalışa ve pomidor cıyıluvınıñ episi inceliklerini bile. Самое главное аккуратно собирать помидорчик, не давить, не бить его. Ну, перебираем плохой помидор, мы, естественно, выкидываем, остальной на рынок весь собираем. Qoqulı sebzeler ile dos-doğru sıralar 10 gektar yerni ala. Bu sene sıcaq ava da tesir etti, dep paylaşa fermacı. В июне месяце у нас было очень жарко, и температура почвы превышала, ну, ну, подходила к 50 градусам. И поэтому было сильное увядание растения, и урожай, ну, неплохой, но не так, как хотелось. Şimdi ava şaraitleri qabaq cıymağa imkân bere. Mında onıñ fransız çeşitine diqqat ayıralar. Qabaqnıñ adı Muscat de Provans. Agrariyler sanayı miqyasda çalışalar. 250 gektar yerde onğa yaqın sebze çeşiti öse. Mında qartop, domates ve qabaqtan ğayrı da havuç, qapısta, soğan, çükündir, mor patılcan, biber cıyıla. Söz sırası bu bereket anbarlarda yatmay, tamam bu sıralardan istimalcılarğa yetip bara. Umumen cumhuriyette agrariyler endi açıq topraqtan 70 biñ tonna sebze cıydılar. Lenuza Borseitova ve Irvin Emiraliyev. Millet içün. Canköy rayonı. Первая конная армия soqağındaki çoq kvartiralı evde lift endi 8 aydan berli çalışmay. 9 qatlı evniñ sakinleri yuqarı qatlarğa cayav köterilmege mecburlar. Olarnıñ arasında esli başlı kişiler, saqatlar ve kiçik balaları olğan ana-babalar. Olar bu meselege nasıl baqalar ve ne vaqıt bir şey deñişecegi aqta mühbirimiz Sultane Bakal sorap bildi. Вот таким образом приходится спускаться со своей квартиры. Birinci gruppa saqatı Sergey Krılov 13 A sanlı evniñ üçünci qatında yaşay. Liftsiz azbarğa özü çıqıp olmay. Onıñ içün yarım yıldan berli qapalı oturdı. Месяца полтора назад с помощью волонтерской группы мне дали человека, его зовут Владимир, который три раза в неделю помогает мне спуститься и поднимает обратно до дверей своей квартиры. Ну, помимо всего прочего, нужно регулярно посещать поликлинику, ездить за продуктами. И это вызывает большие трудности. Lift endi 8 aydan berli çalışmay. Onı bozuq olğanı sebebinden toqtattılar. Evni 38 yıl evelsi ekspluatatsiyağa tapşırdılar. Tamam o zaman lift de çalışıp başladı. Vesiqalarğa binaen onıñ qullanuvı 25 yıldan aşamamaq kerek. Esli başlı adamlar da qıynalalar. Em de mında böyleler çoqusı yuqarı qatlarda yaşaylar. Nikolay Koçetkov silâlı quvetler veteranı. Onıñ kvartirası 6 qatta. Ayta ki cayav köterilmek ve tüşmek pek qıyın, amma ne de olsa onıñ küçü yete. Ömür arqadaşı ise evden çıqıp olmay. Халтура самая настоящая. Целый месяц, целый год не может сделать лифт. Работал лифт нормально. Посмотрите, у нас все пенсионеры, все пожилого возраста, пионерский называется. 80 и больше лет. Ходить мы не можем. Medvedevlerniñ kvartirası eñ yuqarı qatta yerleşe. Qoranta başı ayta ki, eger o özü köterilip olsa, bala içün bu aqiqiy sınavdır. Папа, ножки устают, говорит, можно, говорит, отдохнем. Приходится дочь на руках носить. Поднимаемся на самый девятый этаж. Sakinler çeşit idarelerge defalarca muracaat ettiler, amma er yerde berilgen cevap bir. Все говорят, да, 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 мы выясним, мы узнаем, но ответ приходит опять тот же самый формальный, абсолютно под копирку все ответы о том, что вас поставили в очередь, но денег из бюджета на вас не выделено. Центральный жилсервис adlı munitsipal ünitar müessisede bizge haber ettiler ki çalışmağan lift aqta olar bileler. Документы на замену лифтов прошли комиссию Министерства жилищно-коммунального хозяйства. Мы ждем, когда выйдет подрядчик менять лифты. Они включены в программу замены в этом году. Bu çoq qatlı evden ğayrı, programmağa daa 12 ev kirsetildi, olarnıñ de liftleri bozuq. Sultane Bakal, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Qurman rayonında 12 yañı sportiv meydan peyda olacaq. Beşüli köyde sportiv inşaatlar resmiy şekilde açılığından bir afta keçken soñ, daa üç köyde sportiv obyektler işleriniñ soñki basamağına çıqtılar. İşler Zemaneviy şeer müiti adlı programma çerçivesinde alıp barıla. Sportiv meydanlarda em balalar, em de büyükler idmanlar keçirilecekler. Mevzunı Güzel Mambetova devam ete. Evel boş turğan yerde endi sportnen oğraşmaq mümkün. Qurman rayonınıñ Beşüyli köyündeki yañı sportiv meydan endi mektep talebeleriniñ sevimli yeri oldı. Здесь очень много тренажеров, потому что я спортсменка, и для меня это очень важно. Мы ребятами собираемся вечерами тут, занимаемся спортом. Sportiv meydan havfsızlıqnıñ episi talaplarına uyğun, rezina ufaqlarından yasalğan mahsus qaplama bar. Onıñ içün yıqılğanda yaralanğanlar olmaz. Bu açıq avada yerleşken sportkomplekske mekteplilerden ğayrı köyniñ episi sakinleri kele bileler. Bundan ğayrı yaqında bu köyde sportiv kompleks peyda olacaq. Это большой масштабный проект, который выполняется в рамках республиканской адресной инвестиционной программы. Сейчас там идут работы по штукатурке. Предстоит сделать еще много, но мы надеемся, что к концу года мы откроем этот объект. Bu ise endi büyük onlardaki sportiv meydan, mında sızdıqlar yaratıla, çoq funktsional açıq yer, GTO tapşırıluvı içün meydan, em de soqaq trenajörları, episi elementler endi yerleştirilgen ve çalışıp başlamağa azır. Площадка очень значимая, потому что в нашем поселении всего лишь такая одна была. На данный момент это вторая, и мы надеемся, не последняя. В рамках программы формирования городской современной среды э, выделено было 5 миллионов. Так что я думаю, что получилось очень даже супер. Umumen Qurman rayonında 12 sportiv meydan qurulacaq. Güzel Mambetova, Arsen Fukala, Millet içün Qurman rayonı. İçki qasabasında arbiy şeerçikte evler ögündeki territoriya abadanlaştırıp başlandı. Stepnaya soqağında yaqın vaqıtta yañı sportiv meydan, raatlıq zonası ve yerli sakinlerniñ oñaytlığı içün diger obyektler peyda olacaq. İşlerniñ ketişatını bizim televizion taqımımız közetti. Qurucılıq, çöplük ve eski asfaltnıñ qalımtıları Stepnaya soqağında yürmege keder ete. Naqliyat zornen keçüvinden ğayrı, piyadeler de adım basqanda ayaq tübüne baqmaq kerekler. Böyle qolaysızlıqlarnıñ sebeplerini yerli sakinler yerli memuriyetten sorap bilmege tırışalar. Во-первых, вот все кучи поналожили, сейчас люди ни пройти не могут, ни проехать, ничего. Хотя бы, пусть даже эту щебенку не положили, нет времени или не хватает денег. Но взяли бы, разровняли просто бы это все. И то было бы лучше. Memuriyette bildirgenlerine köre, asfaltnı nafile yerinden köçürmediler. Mında yañı yol qaplaması olacaq, bordürler ve piyadeler yolçıqları yerleştirilecek. İşler Zemaneviy şeer müiti adlı leyha çerçivesinde alıp barıla. Şimdilik bu boş yerde tehnika ve qurucılıq malzemeleriniñ qalımtılarını körmek mümkün. Qomşu evniñ artında sportiv meydan qurulacaq. Qurucılar bu yerni temizleyler. Проект рассчитан до Нового года, то есть работы будут завершены до Нового года. Стоимость проекта 56 миллионов рублей. İşler iyün ayınıñ başından alıp barıla. Şimdi endi kabel çekmek içün tranşeyalar qazıldı. Soqaq qaranlıq vaqıtta yarıqlanacaq. İleride mında em de arabalar parkovkası, çamaşır qurutmaq içün ve ayvanlarnen kezinmek içün yerler olacaq. Lenuza Borseitova, Marina Solovyova, Said Velilâyev, Millet içün, İçki qasabası. Aqyar devlet universitetiniñ studentleri 500 biñ rublelik grant elde ettiler. Paralar yarımadada suvnen temin etilüvi leyhasına masraf etilecek. Studentler ne uydurıp çıqtılar ve leyhanıñ amelge keçirilüvi içün ne kerek? Cevapları Sultaniye Bakkal bile. Artur Nurislamov menecment ve biznes-analitika kafedrasınıñ ekinci kursunda oquy. Ayta ki, onıñ leyhası üç künlik forum. Sessiya ketişatında Aqyar aliy oquv yurtlarınıñ studentleri aktual meseleni çezilüv yollarını tapmaq kerekler. Bu yarımadada tuzsız suv yetişmemezligidir. Ekinci kurs studentleri leyha işlep çıqardılar ve 515 biñ rublelik grant qazandılar. Tehnoinkubator üç kün çalışacaq. 100 student 20 leyhanıñ işlep çıqarıluvında iştirak etecekler. Это будут активные ребята с таких специальностей, как экологическое направление, техническое и экономическое, потому что если объединить раз, людей из разных направлений в одну команду, они могут э, выдать очень хороший результат. Aqyar devlet universitetinde studentlerni leyha tasili boyunca oqutalar. Ocalar qayd eteler ki, böyle tasil olacaq mütehassıslarnıñ şekillenmesine eyi tesir ete. Хочется отметить, то, что такая система обучения дает ребятам возможность участвовать в грантах, получать гранты, выигрывать их, э, что является большим плюсом как для кафедры, для нашего университета, так и в целом для региона Севастополя и Крыма, потому что конкретный проект будет э, направлен на водоснабжение Крыма. Форсайт sessiyanı 2021 senesiniñ mayıs ayında keçirilecek. Ekspertler arasında yerli ilmiy erbaplar ve diger regionlardan davet etilgen alimler olacaq. Eñ yahşı leyhalarnı akimiyetke teslim etecekler. Aqyarnıñ yetekçi aliy oquv yurtunda 2018 seneden berli yañı tasil programması kirsetildi. O, leyha faaliyetinen bağlı. Tek bir yıl devamında mında tasil alğan studentler grant leyhalarınıñ amelge keçirilüvine üç millionğa yaqın ruble qazandılar. Sultane Bakal, Vitaliy Golubev, Millet içün, Aqyar. Biz öz işinde ya da icat aleminde muvafaqiyetler qazanğan vatandaşlarımız aqqında levhalar tsiklini devam etemiz. Alçaq göñülli ve istidatlı Safiye Kaybulayeva özü içün çalışqan ressamdır. Bugün onıñ kollektsiyasında elliden ziyade resim bar. Evde endi olarnı qoymağa yer olmağına baqmadan, satqan niyeti yoq. Safiye hanımnıñ qoluna fırçına nasıl tüşkeni aqta bizim levhamız. Göñül feryadı, Safiye Kaybulayevanıñ şimdi sızğan resimi böyle adlana. Mında temiz ses ve parlaq fikirler aks olunğan. Ya ne risuyu karandaşom, ya risuyu srazu kraskami. To est eto vnutrenniy moy mir, i ya srazu otrajayu ego kak bı na na tkanâh, v obşem. O bir resimge eki aftadan bir ayğace vaqıt masraf ete. Bazıda ressam birden eki resim yarata. Men öyle duyğularımı aks etem, dep ayta Safiye hanım. Safiye hanım sanatnı balalıqtan seve. O, 1992 senesi Samarkand şeerinde mimarlıq-qurucılıq universitetini bitirdi. Amma öz istidatını tek on bir yıldan soñ yerine ketire bildi. Yezdila ona k папиной двоюродной сестре в Питер, и она ее, это самое, подструнила и сказала, ты, говорит, кончила архитектурный институт, время, говорит, зря не проводи. Давай, говорит, вкладывай все в это искусство. Safiye Kaybulayeva erte aqayğa çıqtı ve üç bala taptı. O vaqıtları sanatnen oğraşmağa çare yoq edi, bala-çağa, ev işleri. 94 senesi ise facia yüz berdi, evleri yandı. Er şey yanıp ketti. Soñ ayırılıq ve ayatnıñ yañı saifesi. Safiye hanum maddiy vaziyetini yahşılatmaq içün Sankt-Peterburg şeerine çalışmağa kete. Anda o, özüniñ birinci resimini icat ete. Ya oçen skuçala po Krımu. Для меня, вот, вы знаете, я приехала в Петербург, и я не поняла, куда я приехала. То есть у меня была такая ностальгия по Крыму, я даже передать вам не могу. Basma, boya ve fırçılarnı alıp, Safiye hanum resim sızıp başlay. Когда я начинаю рисовать, у меня определенное какое-то чувство появляется. То есть я не всегда могу сесть за картиной, не всегда могу взять кисть в руки и рисовать. Для этого нужно особое состояние души. O, Sankt-Peterburg şeerinde keçirgen 2019 senesini hatırlap qalacaq. Çünki yanında bir yaqın adam yoq. Balalarını da pek sağına edi. Onı tek bir şey qurtara edi, resim yapmaq. O, er şeyni aks etmege tırışa edi. Safiye hanum ayatınıñ er bir anını resimge keçirmege tırışa edi. Bugünki künde onıñ kollektsiyasında elliden ziyade resimi bar. Должна полностью как бы раскрыть себя, тогда действительно твое эмоциональное состояние, оно приходит в норму. То есть, когда только после того, как выливается оно как бы все, все в этой картины. Ressam özgün iş usulını da saylap aldı. O, obrazlarnı sadeleştire, öz duyğularını abstraktsiya ve animatsiyanen aks ete. Bu resimini ise o pek hasta olğanda yazğan edi. Nevbetteki ameliyattan soñ fırçısını alıp, resimde bedeniniñ çeşit qısımlarını sızdı. Böyle etip o özüniñ em ahlâqiy, em beden ağırlığından qurtarmağa istegen edi. И когда я начала эту картину рисовать, она у меня, вы знаете, прям сама, вот прям кисть как будто бы шла, сама писала эту картину. Resim icat etmek ucuz sanat degil. Amma Safiye hanum öz eserlerini satmağa istemey. Aytqanına köre, resimlerde onıñ ayatı aks olunğandır. Safiye Şukurova, Sevilâ Memetova, Denis Tişçenko, Millet içün, Saq rayonı. Şimdiki daqiqağa bu haberlerniñ episi edi. Kelecek yayınımıznı qaçırmañız.